Logat Kalimantan, cek. Apanya ndak? Ndak ada apa-apa bujuran. Astaga, ndak handak behutang ja lawan nyawa. Mau dikit jua 20, tolongi pang nda bungul. Inya si Imun jar teh handak makan, sakalinya saurang mambayari. Dapa lalu, pah urang. Iye, si Amat tu teh dipadahi, gucik talinga kada maasi, tukarakan situ gulali, suruh kunyut, anyam ha, napang teh. Iya leh, warung jablay yang di bawah ini tuh tutup lo kok, padahal payu banar, sudah dipadahi kada mau kada. Oh laki alah, begiapa hutangku semalam? Bayagi nah, bayagi. Kada ngalih kita lo kok leh, digiku ngini mun baduit kada kakayanya anu ai. Jah, napanya boy? Maka kau kusuruh, kada dangar leh talingamu. Salah ngini buy ai. Jah, napanya? Handak kemana ikau? Jangan jauh-jauh dariku. Kena hatiku kacau. Sudah ja minum kopi. Kopi cap leba-leba. Sudah berubah. Kadang aku bingung melihat manusia yang menilai orang dari penampilan, rambut disemir, nakal, celana robek-robek, preman, celana ketat, gak ada akhlak, jilbab lepas pasang, mau hulut. Coba prasangka baik aja dengan orang. Siapa tahu dia menyumbang lebih banyak daripada dirimu. Membantu orang kada pilih-pilih. Beribadah rajin pada yang bacot. Pilih mana? Penampilan pina bungul tapi kada pernah membunguli orang. Penampilan pintar tapi katuju mintari orang. Jangan tertipu keindahan dari luar. Karena keindahan sebenarnya itu dari dalam hati. Waya. Isah bijak. Pernahkah melihat koruptor baju sobek rambut pirang? Miliaran tuh makan duit rakyat, pakaian rapi, bejas bedasi. Tuh di Dubai bebaju gamis, kapala belit nah, kaya orang handak hataman. Tahulah kalakuannya kaya apa? Sama ai, aku kada tahu jua. Muar aku. Gasan ikam yang nilai penjeskesnya 9, aku handak betakon. Sudah ada dalam rumus, 1 tambah 1, 2. 5 kali 5, 25. 0 bagi 19.000, 0. Bila naik pasti ke atas ya kalo. Bila turun pasti ke bawah ya kalo. Mun belok bila kada ke kiri atau ke kanan ya kalo. Bila masuk ke dalam ya kalo. Keluar nih nah yang aku bingung. Ada keluar di dalam, ada keluar di tangan, ada keluar di tisu, ada keluar bedahulu. Rumusnya nih nah apa? Logikanya di mana? Formulanya mengapa? Juara satu internasional matematika aja bingung menghadapi soal nang kaya ini nih. Coba pang ikam yang pro menjelasakan. Kaya apa gerang? Muar aku. Pada hari ini kita akan belajar bahasa Banjar. Bahasa Banjar akan dipelajari sangat mudah dengan menggunakan objek. Baik, kita simak sekarang, ada tiga tarong sudah di depan kita. Terong ini bisa kita jadikan untuk pembelajaran. Yang pertama, ini dengan ukuran. Ukuran yang pertama adalah ganal. Kalau ini ukurannya halus. Kalau ini ukurannya pingkur. Apabila terongnya didirikan, bisa disebut dengan kajung. Apabila ini didirikan tapi masih saja melengkung, itu namanya lintuk. Apabila kita elus-elus ini, bahasa Banjarnya pusut. Terus kondisinya ini namanya lincar. Ditarik-tarik, itu namanya juhut. Kondisinya tidak bisa dipatahkan, itu namanya karas. Apabila kita taruh, itu namanya andak. Ini hampas. Bila seperti ini ada goresan, itu namanya lingsak. Apabila ditarik dan tidak rata, itu namanya tabarubut. Dimasukkan ke air, itu namanya randam. Kompornya dinyalakan, itu namanya jarang. Apabila sudah dijarang, kondisinya seperti ini, namanya karirut atau mangarusut. Pas banar kaya tarong abahnya bila kadinginan. Gasan ikam nang bila bafoto tingkat kemiripannya 11 12 ribu dengan yang aslinya, ikam tuh masuk pasal penipuan, penipuan berantai. Kaina ada tuh yang kenalan membawai batamuan, difoto iih mencarunung, sakali batamu biru tarung, difoto lantik hidung mancung, sakali batamu kaya tampurung, difoto pina maarab, sakali batamu hibak kurap. Manyasal tuh batamuan. Tapakalah. Tuh kaina ada kawannya betakon lawan yang suah tatamu ikam tadi. Ai sanak, imak tahu kah lawan yang dipoto nih? Nyata dah kada hakun tapakalah saurang. Sini nda pandir. Wah, pina musti tu pang pandir. Tahu ai aok, ngitu bungas banar tahu lah orangnya. Coba ja tamui, pacari ja langsung. Imbah batamuan tatipu pulang, kakalahan, kakaitu ja tuh takuliling penipuannya sampai ka anak cucu. Muar aku. Gasan bubuhan ikam nang masih memikirakan malam esok santai di mana lagi yo, esok bejalan ka mana yo nang rame. Kada peduli lalu ikam nih lawan corona. Ikam tuh purun tahulah, purun banar, alahan pada tikar. Ikam sudah kada sayang lagi lawan diri ikam. Ikam sudah kada sayang lagi lawan urang sekitar ikam. Corona tuh virus, bendanya kada kelihatan, sama kaya jodoh ikam kada kelihatan. Ikam tajapai corona mana tahu, mun tahi lancung masih bebau. Ini virus, makhluknya halus, halus pada luang burit tungau, timbul masuk ke awak ja, imbahnya kada bapariksa pulang. Kada ikam ja yang rugi. Abah ikam, mama ikam, ading ikam, kaka ikam, sarumahan tajangkit. Gara-gara ikam ja kaluar kada mamasian. Iih, jaka kana langsung mati. Ini kada. Awak ikam rasa dipukuli atlet Smackdown. Hinak rasa ditindihi hantu Tambun. Disiksa dulu nyar mati. Kada kawa kah dulu santai di rumah aja? Paling kada antisipasi. Mun kada perlu banar kada usah gen keluar rumah. Hargai pemerintah, hargai petugas medis. Buhannya managur tuh karena sayang. Gasan pian jua. Gasan buhan pian nang masih baucap, amun aku kada bagawi handak makan apa, anak bini di rumah. Jadi kaya ini nah. Kita disuruh social distancing itu untuk anak sekolah, mahasiswa, dan pekerjaan yang memang kawa digawi di rumah, bagana di rumah. Tapi bagi pian yang bagawi di perusahaan, di pemerintahan, di pelayanan yang memang kada kawa diwakilakan, lakukan tugas pian. Yang bagawi turun ka tanah mancari rejeki di jalanan, jemput rejeki pian. Apapun gawian pian, gawi dan minta lindungan Allah. Tapi imbah pian tuntung bagawi, bagana di rumah. Kada usah dulu mawarung jablay, parai hulu main tarumbul, dikurangi dulu badum di gardu. Kaya itu nah maksud ulun. Dampak corona ini barataan dirugikan. Kegiatan keagamaan para ulama di Kalimantan dengan segenap kebijaksanaan menonaktifkan pengajian. Urang bakawinan sudah tabagi undangan, sudah tasumbalih hadangan, tapaksa dibatalakan. Yang dipermasalahkan, yang diberi libur kadada gawian tapi berkeliaran. Ikam kenapa digawi, diberi libur baulah story. Halo guys, kita lagi santai nih sama kakawanan, tampulu libur. Ditawakan urang story ikam, nampak banar kada pintar. Gasan ikam nang menimbun masker habis tu menjualnya larang pada baras Gambut, selamat. Otak ikam tu cerdas, visioner, otak bisnis. Tapi luput! Di saat corona lagi viral, sampat haja mencari hujung ganal. Kada bakal. Sakotak masker behujung 500 ribu, modalnya kada sampai 50 ribu. Imbah payu baucap, "Alhamdulillah, berkah corona." Berkah. Warik, dangari warik lah. Ini masalah nyawa, lain masalah unda. Bujur haja masker tu untuk urang yang sakit, tapi di saat yang kaini, urang memerluakan gasan menjaga diri. Urang nang harus begawi kaluar rumah, tapapar lingkungan, kada cukup duit tukar masker ikam yang larang pada baras siam Unus ngitu. Gasan napa garang ikam hujungan masker tu? Gasan naik haji, Makkah haja tutup. Kayapa yo kalau kada usah ditukari ja maskernya tuh, biar ja inya menumpuk masker. Tumpuki, tumpuki situ kuat-kuat. Kada usah ditukari supaya inya kalahan. Orang-orang matian, inya hidup saurangan. Muar aku. Sapat. Apa itu? Selawas kada bedapat, pina semakin rapat. Saluang. Apa itu? Terlalu sayang bila ada uang. Tauman. Apa itu? Terlanjur sayang, sekalinya dianggap kawan. Hio. Apa itu? Hi, I love you. Hintalu. Apa itu? Han jar ko, nyaman yang bujang ya pada yang balu. Apanya hintalu, Kak? Hintalu tuh ada iwak. Maka orang masih rancak di warung masan iwak hintalu, iwak hintalu. Oh, ada nyambung, ada nyambung. Hintalu. Iwak lu hintalu. Iwak hintalu. Papuyu. Apa itu? Pandiran binian tarus, padahal kada payu. Cupang. Apa itu? Cuman pian pang yang ulun sayang. Gurame. Apa itu? Garu-garu sangkadi biar rame. Haruan. Apa itu? Hatiku hancur ditinggalakan pacar nikah duluan. Maka kada bapadahan. Tahu dari mana? Dari kawan. Avanza. Apa itu? Aku padamu, tapi ikam biasa aja. Setidaknya mun kadada cinta, jangan meninggal luka. Lamborghini. Apa itu? Lamunnya aku bapandir, tolong didangari. Aku masih memiliki hati nurani. Alphard. Apa itu? Alasan ikam putus lawan aku karena harta. Dasar muha harat.